le page dane. Achona. Hello, mchana wanikwaba ngimbama endalila ndaqhubha phansi nabereka ndithi qalifoti vikamba njengona wathita hamba mchana wanikwaba ngimbama endalila ndaqhubha phansi nabereka ndithi qalifoti vikamba njengona wathita hamba mchana wanikwaba hamba ndalila ndaqhubha hamba bandete bandoti hamba khona bathita hamba jenjenjenje ngahamba jenjenjenje ngahamba hamba khona bathita hamba jenjenjenje hamba Hayibo awuzungilinda ndoba nihlale phansi zawulinda ntoni uyitrain wena zawulindana nawe angeke icebisa banizodibazisa basiculeni bra hayi mina ndimthandi umuntu onjengaye umuntu onjengalo gele andidibani naye Suzenze ngathi uyanqanda suzenze ngathi uyanqanda khona intombi etheni le ishomene namakhwenga ishomene nentoni ithi negama libize egqibeleni hayi Tamalili uthini nomntana ta hayi bogeli bathi sizindanga lilitha mina ndizakubiza ngegama awubizanga ngegama wena awubize ngantoni faka impama lo muntu Tamalili mani faka impama lo muntu hayi bo wena hayi mana Anelisa, ndintoni kuwe andingobhuti kuwe andiyotafu Phume ngemistake thina emlonyeni yakho ndiphume ngemistake abantu ndiphume ngemistake wena enagama thina phume ngemistake lithini pindubize ngokelo gama Ekuyabuzwa thetha wathi xwaka ngoku awuthena para nation babe khona bezathi bangumthetho wena Ungathi bungekho nixelela uMr ayiwese yakho ke ngoku unibizekela gama aba umthetho esumthetho bangumthetho bangumthetho ngokuwethini wenza ntoni ayazi la dance minyaka I understand that dance. I understand that dance too. Fana ba. Andifuna ukuxoxa. Ngokuthiwa uyatrenda kwa TikTok mnumzana. Wona uCharlie Bhunga kwa TikTok. Andenze kwa TikTok anayi le account ba. Andinayi le account kwa TikTok. Hayi andenze kwa TikTok mfana ba ukulinki. Shara bafuna ukunibetha apha. Sixoxa. Ubani soze ke lo mtshitha betha abantu. Yamthola soze intwana yami. Betha abantu hayi bayakutyhola mfana wamasozi inyani mineri unzongo wonke abetha abantu unzongo uli hayi ayithuka mineri namlundu leyo hayi bayakutyhola mineri jini inyani tishara hayi kulo mntana uthule kuyakwazi uthetha kanti geli But hayi guys benifuna umbetha nje umntana geli uyaphazama hayibo hlala phansi uthule Anelisa nje ubayeke cha mnumzana ngiyithole iPad yakho lapha emotweni awuboni kwedina awuboni man sibe sitixo ke ngoku uyisikiya ngisishiye lapha eofisini yakho Jonga khambe lilitha uyokhangela ngokwakho neimoto yami le ipake pha icamko Nisijeke uzayifumana baba akho ngxaki mnumzana phathi kubalekile uyamthemba tishara nge-iPad yakho uzama ukuthi onye umntana liphara ayikhange nditsho hayi kodwa nawe nje ngosika wayithetha loo nto asoze kaloku intwana yami ngirobe soze ndirobe tu intwana yami wesimani benifuna ufaka eza documents ziphana kula iPad ndizozithumela kule Android because mina andizosinga zitextbook andiyenzi tu leyo into
Okay tishara ngaphandle kokuthi ulipharo akalilo sikwenza nalonto andithethi nawe ngitishara wena andithethi nawe hey akalilo qha hlukana nalonto yazi hlukana nalonto jonga iyeke kwale example yakho ntombazana ne because andiyithandi lento ukuthi nantwana lipharo ayifiki kahle tu apha elizweni so ndiyeke lo example leyo ndiyakucela hayi uxolo tishara ingxaki iyathanda ungena lona ekutyeni okwempukane cebisa ha jonga mamela andizokwenza nto phambi kwetishara but if besisedwa benza kubonisa amazinyo enkuku amen kanimeni ayibuyi ngoku nale chep nangu naye akayitholi andiboni mnumzana andibona ndifumana hayi ithetha ukuthi ke loo nto namhlanje anifundi ngana zam ngiyibonile imoto yale Audi von den RS e-tron GT ay yo fundini serious bra hey bra intswembu le ayihoyanga fashion impahla one day within 1 day is 1 day kambe nginyathela ezinyathelweni zayo futhi tamalili ulibele simoto ngoku umyekile lo anelisa uzakudelela xolo anelisa lo hayi bra